ne wiki eyemo yaitire kurwa amatema manene y'eklasi ya 12 gose kirasi kimwe gitabo na KCSE amatema KCSE konyara kaba agakorutira KCSE amatemu akorokwa grade 9 konyara kaba gakorwa ayo abarokiwa banya tukaba kwaregana goche gosa ase grade ya 10 gose bagenda tukwaregana gosa ase grade ya 10 na kubwatakana amono gosa ko matemu ayo chisukuru chinyinge gati chisukuru nchya collective ne gati chisukuru nchire cya collective be ase abande libago chengera ogweta ogwoso gwetia kwa bana bango cyase chi university ne chisukuru nchina cyo kitanya kwa chikonya libaga yogweti omwana no yo mugo cyase university muri kito Daniel Ntiri ngaira libaga lyabere na gutore lyorobote orane lituko lya lero igoro ya amatema ya KCSE anamana kumurikira chisukuru kiriko sega chisukuru kiri kitanya kwa chikokolya bya Ejuma ya lero hasorobotirwa bene nigoro y'ichisemi kuri umucakano w'iwikiga chisukuru au kurwa serogongo rwa Gusii nabo bwatani au nigo babere bagocengera machiwa maya maga yoko bwatokwa n'umwaziri w'ichisemi umusikemi gosogamba amaboko wa matunda maya hasaborokigwa baria bakoreto mukya buna nonye ayonsi kagenderete koenekiwa lero nigo twakwariganirie roboti igoro y'echisukuru kiria cyakorie bobe hasa matemwa y'ekirasi y'12 iyo mwako etakorwa sorogongo rwa Gusii hasi kurwe county ya Kisii min yaibere nugutebere hasa borokigwa 13 hasa skuru ya secondary ya St Thomas Raganga yegotoke ward ya Bugusero bunge ya Kitutu cha South yagenderere kogosa bange mwana esukuru Raganga okoroko kwa romati yabanda bange twachira nebiriro tobwata sengincho twareta tabana baita banyore semyanki baje gotokonya katurusi konda twamanyire konyarika twabareta baje gotosoma je goturusi konda ime twanyore nge twabareta te baje gotubwata sikokora chikona gento kiato chandire Ragangiga abarimu barega bari gocheng time principal erega iga igocha saa 4 dikabwene tagocha mapema boga na isia abarimu mbabu atibo kibwa kwa somia abana barega abarimu bare skuru ye kotakire principal ama ene na bago tobekere skuru fees ngote matole tuwe kokoti twamenya kabagara twarigire twareti ekara toka nyarango mwana abwate goto sinyanga ito bibanu ngusinga ngocha kera ngaingo kolera ngaina Eskuriga kando no gutwara magacho haisaine nebirasi byekerero hasi myaka 15 ya etreti yenye kuira umorokigwa no nyeno yo Mase University ekibono kiabetirire abayibuli n'abarayi bense meiga ekoyimukerera igoro na gokorokorwekana kwa murembe bakoragwa no MCA we ward yo Moske Vincent Abuga kurera machibwa mabe ubotiniri bube nabuna umorokyo munene hasi skuriga obeire arora sigeka ekibakagerete keregati ekisababu chirire amachibwa yemabe MCA we area also mine bwa Kristo tingo kirina performance ye school more especially when it comes in school ya St Thomas Raganga secondary school inchono MCA nasomete umwaka 1999 mpaka 2000 poskecho ni guto osomete gaenga kiyo oro mwalimu one of the schools ya Kisumu anyorete B brain kuraganga gaenga kiyo. I don't see the reason osengendo kigia change ningi kiarenge ngakiyo getayo boniga ngakiyo kere tu asomete ga none rap yo kanjare ngor lakini boniga eskuru ntaite gote ngere well equipped tu abarimu tubwate se sukuru bako baredi by omo principal oberira iga kururu mozi 2019 mpaka rero iga kurwa gajite iga tanya ko improve skuru kurwa gajita da ise minis ko konya kogenda nsikira ritu Eskuru ya secondary ya daraja 2 yegotoka Kitutu Central hasi bunge ya Kitutu cha South niboigo yarigetie amachibwa mabe hasa matemwa yo asa nyina bo chingikitwe ikerene tarro titwanyorete onde bwensi gotokwanira na korwa chisababu chime chigosiekia
egati ye chisukuru chirebo igo chiakorie bobe kurwase county ya Kisii kurwase bunge ya Kitutu Church North egati ya skuru ye secondary ye Ramba yegotoka se ward ya Marani skuru ye secondary ya Mesaria neria ya Nyakora yegotoka se ward ya Kegoge chiboigo abarokibwa babo abange banyora grade cha D na E kurwase county ya Nyamira skuru ye secondary ya Bugwendo PAG yegotoka Magombo ase bunge ya Kitutu Masaba nigo yarikia emin yebere nugutakienda asaborokigwa babo bonsi onde tayo onyorete libaga lyo kugendereria masomo ase university ndeyonsi Kenya asomo nyobo atete amatema yo ne grade ye D+ amachibu arolekana kogecha abange egati abo boteneri weskuru yo abalira nakubulia umworokyo monene kunganyigwa kuroiga limorioka aseba mukagerete hase gutumeka ebinyugwa byo gutindia gutatwara okubwatere no kuya nabubwatani hase sector au egati ya yanda mange. It's alleged that the principal is a big drunk, is an alcoholic who came to this school just after rehabilitation. And even then we expected that after rehabilitation somebody can change. He didn't change. Even then he is now worse. It's made the school appear like it is no longer a school. Tarehe 24 January 2024 kalente vitabu gai kabisa ine 121,200 omwaka oyo kaera kurwa bwongocha na atebibwa abantu bali bakobeka chiseyo guchibese mbayo njikoboli ngai bakale ngabakarale mbuli bona kara bakarale munyaka ngachibese muna abantu moko ngepena none pena tuturi kupimerwa watebwo kunyusa tumaragata turi tuko. The secretary general sponsor, he wrote also letters complaining about the school to the regional, to Nyamira County, to sub-county. I brought them and I served them. And no action. Egati ye chiskuru chinde waigo nkurwase bunge ya North Mugirango, bunge ya West Mugirango neria ya Burabu kurwase county ya Nyamira asokobolia kwagendere kubekwa asabu wateni au kubwaterna eligo kine birengo bichisemi ase county ya Kisii neria ya Nyamira enkuruboterega taseni kyagatembe literane nguruko Daniel Untiri.